Jadi faktor genetika, faktor hereditas itu bânnya' toron dâri, bânnè dâri. Ngartè, ngartè, ngartè? Jelas? Mangkana sampèyan nyarè pasèpa istikharah. Ma khaba manis takhara, wala nadima manis tasyara. Lo' kèra rogi orang yang beristikharah dan tidak akan menyesal bila melaksanakan sesuatu itu atas dasar musyawarah. Enga' mangkèn panèka. Pengajian umum dalam rangka Haul Akbar Bhuju' Pasocèn ka'dinto tidak akan pernah sukses mon ta' èkalakonè areng-bhâreng, betul? Nèka jhâ' sampè' nèka orèng pas ngoca', "Mon bânnè kèng karna engko', mon tadâ' engko', arèya lo' kèra bisa sukses mon ta' kèng engko'." Dhâddhi, mon bâdâ orèng sè ngoca'an engko', la soro lakonè dhibi', pidato soro pidato dhibi', matoron terop la soro patoron dhibi', gara-gara engko'. He, hilangkan kata ana, mari melebur dalam kata nahnu. Hilangkan kata saya, mari kita melebur dalam kata kami. Karena satu sama lain saling membutuhkan di antara kami. Muslim aghi tokang pidato, mon lo' bâdâ sè ngonjhâng. Dâ' emma'. Abhânta akadhibi'. Abhânta è adâ'na kaca. Aro nyamana ghilâ. Musleh sè bisa ceramah kèng polana bâdâ sè ngèdingngaghin. Musleh bisa ceramah kèng polana bâdâ sampèyan. Mènabi sobung sampèyan, Musleh bi' kadhibi'ân, kèro nyamana orèng sè kalowar dâri rumah sakit jiwa. Ini simbiosis mutualisme. Apa itu? Saling membutuhkan dan saling melengkapi. Oleh karena itu, laki-laki itu adalah separuh jiwa wanita, wanita itu adalah separuh jiwa laki-laki. Marè la, marè, marè. Marè, nomer 2, lè dhuli asholawat, kol lè dhuli atoron. Neng, lè ta' lemma, lemma sholawat. Nomer 2. Nèser ka lorani. Ghi' kènè' lè pamalem bân sampèyan. Èparèpot sampèyan panèka. Nomer 2, lanjut. Siap? Nomer 2. Cara menghadapi kematian itu, perbanyak melakukan kebaikan, long-nolongin orèng. Bânnè nolong, tapè nolongin. Ulangna polè, bânnè nolong, tapè nolongin. Mon nolongin ro nyamana abhânto, mon nolong matompes. Wis, marè. Paham, pon? Mon bâdâ orèng nangghâ' pangajiân è ka'dinto, bâgiyân binè'an maso' ka dâpor, nolongin. Ngoca' palappa. Atana' sampè' ameng-ameng. Aro nyaman nolongin. Mon nolong jhuko' èlang. Ayo jawab secara jujur, bâdâ tadâ' sè nolong? Ternyata bâdâ kèya dinna'. Berarti survei membuktikan. Ro bânnè nolongin, tapè nolong. Musibah rè kana. Paya. Sènga' bâgiyân pa'-bapa'. Binèna man-kèmanen tako' kennèng. Bahaya, rè. Bahaya. Bahaya, rè. Binèna man-kèmanin yang sayangin, tako' kennèng. Ya Allah. Jadilah laki-laki yang selalu ada untuk wanita. Mengapa? Karena orang yang selalu ada pasti akan mengalahkan dengan orang yang hanya bilang sekedar dia cinta. Torè ghulâ tanya. Maso', maso'. Maso' dâ' emma. Ken, ghulâ tanya ka sampèyan, ghi? Mendingaghi. Nèka ghulâ apidato ahol dâ' remma jhâ' na'-kana' nè'ki. Ghulâ cè' bi' ghulâ sanggup seppo, pangara ghulâ serius, pon. Matèrè dâ' iyâ anu, cè' nè'ki. La bânnè kennengnga ko' abhânta matèrè, can ta' kèra kèdingngaghi. Arè osa abhânta cinta arèya, can. Ngarowa. Oh, jhâ' sakènga po-seppo, niyat ngajhi ongghu. Ya osa abhânta ghulâ tasawuf napa. Ghi ghulâ abhânta apa, rè? Wa' ghuru nè'ki, ngono. Oh, ya Allah, musibah rè kabâdâ'ân. Pon, lanjut, ghi. Ghulâ tanya ka sampèyan. Mendingaghi. Ana' nèka lebbi bânnya' semma' ka ummi napa ka abah? Iyâ, ro, sè ngoca' abah nèng sèttong. Abah, sè laèn ngoca'. Kenapa? Karena ummi itu selalu ada. Jâgâ tèdung la bâdâ ummi. Sè ngèlaè, sè adulâng. Mangkana, jhâ' sakejjhâ' terro ka ummiya, jhâ' sakejjhâ' anu ka ummiya, jhâ', anapa? Karena ummi selalu ada. Bapak sering keluar alako nèka, alako nèka, betul? Karena memang sè anyama ayah itu memang melindungi, satu, bân nomor dua, aberri' bâlânjhâ. "Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim." Dhâddhi sè aberri' bâlânjhâ bân melindungi adalah ayah. Yang mendidik siapa? Ya ibu. Sehingga ibu èkoca' al-madrasatul ula, lembaga pendidikan pertama bagi anak. Dhâddhi, sebelum bâdâ lembaga pendidikan, sebelum bâdâ pondok pesantren, lembaga pendidikan pertama bagi anak itu adalah ibu. Mangkana ibu ècèpta abhânta tho'. Èpacerèmè.